Hun honna pauchap nu Niangneilam, Bible simna tangval Lammuansiam, thupuan hun um intin, a zaw leh pauchap gualna le um ding ahi. Pâkna la nungâk Tingdoiniam, thugentu Pu Kapbawi, zaw hun khâkna ti hi. A masapen in Pathian khut ah kikolsakna pauchaptu ding nu Niangneilam vak tin. Sina le hepina ka nei, zing ka le na ka Pathian, na Pai in, buaina haksatna jat chuam chuam la keimau, Christmas buaina te um thei a, dam tak ah ka maute la pui ziakin la kiang in kipak ka tun ahi. Tuni tak hun a Lalpa, i machâkna ding program te haw hi a bul a pat a tawp tiang a la thagau in ei pawl inlang Lalpa, ka hung u lam hung chang in hung mat ding le ka pawt lam te hu, nangma chanchinpha thu khat bêk pawlpi chia thei dingin ka lungthim chiat u thu gen dingin tin le la lungsiatna ka don ahi. Ginglo le halo pumna ki ka donna te a thaw lei buaipi lo a, ka dot sâng hui zaw leh pha zaw ei malsawm dingin ka Lalpa doi Jesu min in ka don ahi. Tu'hin a ban in chia thai tin, la, mipi ngâk awmna tawh kawm in la pakhat pani la sai tin u, a zaw leh a ban in program chia thai tin. intin, zia hun a secretary chan chun sei tin u. Tu'a ban in Bible simna tangval Lammunsiam um hi chun vak tung a to ti. Tuta Bible chang sim ding in le Sam number 1-na chang 1 kipat chang 6 chan. A thupi lampi pani chu, mi nusiate thuilna zui ngailo a, mi nusiate lampi le zui ngailo a, mi nusiate chukpha le kichu ngailote chu mi hampha ahiu. A kipâkna chu Lalpa dan in ahi zam, a dan thu chu a sun a zan in a sak u. Amau chu tui lung zing kiang ah thing kiphu, a hun sin a ga sek a dul ui ngailote chu ahiu hi. A thilbawl tapo un a lamzang pek ui. Mi nusiate vang zia gual chu ahi pua'n hin, busi in a tawmang gual bep ahi zaw uhi. Ziaziakchun mi nusiate chu vaihetna ding pua'n tiu in, mi nusiate le midikte kikhopna'n pang dik pua'n a. Lalpa'n midikte lampi chu a entha zing in, mi nusiate lampi chu vang mangthai ding ahi. Lalpa lopina chang hen. Tin, thupuan hun ti hi, tun tak hi pauchap gualna nei ding hi ua, thupuan bep hilo a, pauchap gualna het ding nei um chun, thupuan hun sung, thupuan zaw phat le hung ding a dingin i va kisak hi. Tu'hin thupuan hun um leh kochuam tin a kisakna, a poimaw chun kisak ti. A um a, nitâk pha Pathian ei pe kit a, kochuamte haw, i ma zawn chiat in i buai veng vung u, neu pen a sawm pen a hat pen le, mani mimal a buaina i nei chiat u, timing dite lu i tel la thim thim zing tau a. Le Pathian a ei pe buai ngen um le le pe in lam suan kit thei ding a, taksa damna ei pe buai lo, ma man dam i sep pe kit Pathian chu lopina ei pe ua hi. Zia ken kong puan ding ahile, Sunday a ding, Sunday ding ke, lopina kipawl sek ahile le a mu lo tampi um sek u. Sunday tarik 11, 1, kum 2022, zingkal dak 10 kim. Hun honna pauchapna Nu Tingneivâk, Bible simna Tangval Sângremthang, pâkna la i sakpui ding Pa Lalsiam, thugentu ding Pa Paulal, tu'in ahi. Khâkna, Sunday nitâk, hun honna pauchap Nu Nemtinniang, Bible simna Edwin S Minlian, thupuan hun um le, pâkna la, nungak tainu, thugentu Pa Kaitinthang, kaivan sem e ding ahi. He tâksa tarik 18 hi zingkal lam kikhop hun zosia kikhopna um lo ding ahi. Election um ding ahi zing ti kha hemin puan tin, tâkphat i pauchapna le election kituak tak ah Pathian doi gual têldok thei dingin, khan, masak in pauchapna pe zui le, a ding chu tarik 18 hi nitâk lam hi Reverend te tung kha chu mi pali vel chang ding ka gingcha. Ngaikhawk ka kitin, i timing hi kisâng nailo hi, February to March, January chan hi dak 5 leh kim in a lai ding hi, February kipat a hung kisâng kit ding ahi ta. Hilele, nisa hi hung tum hak deu ding ahi ta zing, a ngai ngai gual hi tho suak ding ahi ziakin, timing lam kha ei lam i kiha bawl zaw i poimaw ding ahi ziak chu, timing hi zingkal lam hita, nitâk lam hita, nasêmte le doi chiat dingin, a hun chet a phan dingin kisa le hun ti chian a tin, tuzan hi group pakhat le puang ta, Pu Kapbawite, Sunpui le Kali ka la ua, hi chu in mun lam ah, hi chu bawl theina ma in lam kawm tawh chu, in mun lam khu le kitum nai in le, a neu ahina ma ziakin, mipi tam thei pen, thingpi haw le thei haw le siam ding ahina un a tam thei pen in, thingpi haw le thei haw i nêk koi u thei ding tina ma le pi in lam ah hin, a latna dan phat le, pi mai, pi pen phat le nei ding kisa i ti. Zia lantu dingin upa tawh le bial upa hi ding ahi. Mipite kha tawna chia theilo in, gari latna program a pang a, mipi tuilumte tawn khawm vek dingin ken chian a nei. Zia chu tuzan le A dang um talo chun, tu tak hi i khawmpi pen missionary te kikhop ahi ziakin, i nung ah khun missionaryte min kikoi a, ngailo leh lâk thei lai intin, zia chu tawh kiguang zosia chu hin eima'n i lak puilote hin ei umna chiat un pauchap gual a ni tin. Ama'n in chiat in pâkna la ngâk in lei ding ko tiu. Tu'hin program a ban chia tai tin, thugentu, thugen a lut ding tau a, thugentu, Pathian malsawmna tamtak tawh a doi bang gen dingin Pu Kapbawi i ko tau hi. Kipak um a, a masapen in kum 2026, January tha kum bul ah thugen ka tinna masapen ahi. Masapen in Lalpa lopina ka va puan hi. Tuni tak ah hin hun pha ei petu Lalpa Pathian hi, a hun bul pen in, hun masapen in, chawihoina vak kipe ti hi bangchan hi masang in ti hi, ka lung a um a, hi ka chun slogan khatvei vak sam i tin u. Hallelujah hung ting ka tin, mipite'n, zawk phat chuleh Lalpa lopi hen ti'n khatvei sam i tin. Hallelujah ka ti zawk phat leh Lalpa lopi hen ti'n, mipite'n ei hung zawm leu chin, kipak um in a. Hale. Hallelujah. Amen. Kipak um a. Vengnuamphai kochuam a bik tak in, eu chan gual lo, malzawlna lopi tak i chang u. Christmas hi ta inla kum thak hi ta le, kum lui pat kum thak galkai a, festival dan, khawvel thil dan chu festival le, mai intin i ta bang a, mi poimaw pen i vak matte hi, chawbuaina bangma um lo a, bangma ti khun, Lalpa lopina leh puihuaina, a malzawlnate dong in ti kilang a, banglam banglam in le i masawn u di ban chun kum bul i pat dante hi vak et ahileh, a hung ma ma in ka he, taksa lam leh thagau lam ah le overall performance hi a hung ma ma in ka he. Ziak a chun, kum tawp tiang ah le Pathian puihuaina lopi tak dong ah, thagau lam khantona leh masawnna thupi tak dong dingin, kinepna i vak koi ding lam. A le tuni tak ah hin missionary kikop ahi ziakin, missionary pauchapna ding khan lekha ka vak lâk ka ken, Man Bahadur Sukumbasi Nepal kiti, ka vak dok kha, Nepal ding chun ka na zet in, thagau mangthaite â ding a lawk tak a na sep theina ding, a inkuan a nung lam ate a lungthim ka het ding a, buainate sum leh pai haksatnate ah, a chawlbuai um lo ding a Lalpa panpina vak dok thei ka hi. Zia chu a masa ka vak tak la, tak la thiamna lam in le ka pi ngei ding ka gingcha. Tuni tak hi kikhopna hi, kikhopna bik ahi, missionary lam, mission lam ka kisai hi ziakin, zia lam kai chun, holimna chomcha nei dingin kisa hitin, missionary nasepna hi a poimaw ma ma zing a, a neu pen le hetsa hi. Pathian thu leh la i kaihuaina, i khawmpi kikaihuaina haw bangma zosia chawlam khawmte, biakin kainate leh i pauchapnate bâk ah a chawihoina la i sak ban in, Lal nasepna ding a poimaw pen chu missionary nasep ahi ti hi. Ziaziak ah chun Lalpa Jesu hile khawvel ah missionary masa pen dingin hung a, thagau mu theilo nu kha, a ti la thu um in taksa hung chang in i lak un, migilote hetdam dingin hung ei kha. Ziaziak ah chun ama nungzui missionary ding tak takte'n lalgam â ding ah, na sêm u, thagau mangthaite â ding a hinna man tam tak takteu a la pe dok tau a. Zia ga chu thaichi gual a hung kitu in, zia ga chu tam takte'n kumtuang hinna a mu theina ding un na lopi tak a sêm to zel e ti hi, thu masa i vak gen nuam hi'n la. Thu tampi gen lo ding ei ua, program hung kisawm sawm le i nei u. Gen le gen thiam bawk lo ding hi ziakin gen thei dan dan i gen kha, hi mai dingin, lungthim in Pathian kiang ah panpina don zing kawm in, i thugen miteu hi tak zet in lungthim pi in ngaisak ding vak kichial masa hi. Awle, Bible châng Ezekiel bung 33 châng 8 châng 9 hi vak sim masa ti ve. Tun tak hin Bible châng pani tawh sai sam deu hin ka nuam a, hite ni lak ah pakhat zawk tin sim masa ka. Pêk 1124 nunui column nina khan Ezekiel bung 33, châng 8, châng 9, pêk 1124 nunui. Sim ta tiu. Châng 8na, migilo kiang ah, Aw migilo pa, ding la hi e, ka ti ah, zia migilo chu a umdan phalo nusia ding ah la va hil lo ahi chun, zia migilo chu a thilbawl kit ziakin thi ding ahi. Himaleh, a thisan phuba chu nang chung ah siat ding, nang chung ah ka siat ding ahi. Châng 9na, himaleh migilo chu a umdan uh haisan ding ah la hil nung a le, a haisan diak lo ua leh, migilote chu a thi ngei ngei ding ahi. Himaleh, nang in la hinna hi ding ahi. A panina dingin, Lengte panina, bung 7, châng 9 bek hi vak sim ti. Lengte panina bung 7, châng 9, pêk 492. Sim tai tiu. Tichun, a hung kiho ua, I thilbawl hi a dik puai. Tuni hi chanchinpha tun ni ahi. Chip bek ah zingkâl khawvak i ngâk uh chun, a maw chang ding i hiu. Ziaziakchun, chia hitiu in, lengpa in ah mite va hil hitiu, a kitiu a. A thu thiangtho tak i sim chu, eimau chan chiat in Lalpa'n a lei tam tak in mal ei jawlpiak ta hen la. Bible châng sim masa khan bang a gen em ti chun, migilo kha a gitlo ziakin thi ngei ngei ding ahi. Ahinla, a gitlo sim ding ah la va hil a, la va hil lo ahileh, zia thina chung ah chun a thisan phuba la chung ah sik ding ka hi ti chu. Khristiante hi i mawpuaknau le ta, gingtu i hina nung ah hin, gingtu i hi ah hin thil mai um ding hilo dante, i ginna leh i Bible hette, i talentte haw maw, i talent khat kolpa khan, mi thukhel tak la hi hen, la tu lona'n la ât sek in, la thezak lona'n la lukkhum sek in ti ka het ziakin ka lau in, khawsol thukna puan in ka chuam in, nangma ei piak ma ma, zat ma ma kha, zia hin a um hi a ti. Zia pa khan, zia pa kha, dawt in a um ahi kumtuang chu. Ahileh, i vak ngaitua leh, i talent kolte hi Pathian in bil up mai mai ding ah ei piak ahilo dan. Khristian i hi a kipat in, Khristian i hi a, hukdamcha i hi a kipat in i mawpuakna masa pen chu i first duty chu a he nailo, chanchinpha he nailote, hukdamna thu he nailo, midangte kiang ah thil sawm, piak sawm i mawpuaknau ahi. Zia kha i sep pi ting lo ui chun, pianthakna nei in vangam kai di hi zing ta le in le i maw ni ching ding. La puaktu minthang tak khat in, ka hukdampa chu tuak dingin khut nawn in chia ding ka hem? Ni khat bêk a na sêm lo in, tuak ding ka hi tai, ka Lalpa a ti. Ahileh, a kisik a, ahiziakin ama dingin hun a um pua. A kingaitua veng veng, hun chiasa kingaitua a, ama kha a hun nunung pen a last hour a piangthak ding ahi ziakin, a hukdampa tuak ding kha khutmuan a tuak ding ahi kha, a hechian a kipakman tamtakte leh lallukhup, sawlchâk Paul vang khan, tia dingin na lallukhup chu zia ni phat chuleh, Lalpa'n ei pe ding ahi ti in, chian tak in hangsan tak in a gen ngam a. En chu lallukhup malat lak in van gam ka kai de aw, ka kai pha de aw ti a buai buai zing nalaite i hiu a. Ziak ah chun thagau mangthai a hem, ginglote hem, chawm dingin chu, an gum ah chawp i hi nai pua ti a kilang chian ma ma zing ahi. Zia vel mai mai a buaina lai hi chun gam thim kêk zo nailo ding ahi. Zia kichian a, Bible châng sim nunung u khan bangtin a gen em i ti leh, tuni hi chanchinpha hung tung ni ahi hen. Hi chu ei un thip bek ah umpiu, khawvak i ngâk ngei ngei u hileh, maw chang talo ding hi ziak ah chun chia i tin u, lengpa mite kiang in va gen ti va ti. Amau â ding ah chanchinpha chu bang hem ti ahileh, nêk leh châk ding maw. Aram sepaite kha thupi ma mau, Ben-hadad sepaite kha. Ahileh, sim la, mal lam lalgam, sim lam lalgam kha Judate lalgam hi maw. Juda leh Benjaminte hi mal lam kha hileh, Israelte nam 10te lalgam ahi. Ephraim lalgam le kiti zia tak ah chun, zia tak ah chun Aramte lengpa Ben-hadad hin khatvei a va do ahileh lawting tak ah a do thei pua. A ziak chu bang hem, amau lak in Pathian mi a um a, zia pa chun a lengpau le hil zel leh, amau hin bailam tak ah Aram sepaite, Israelte hi khoi kha theilo hi. Ahileh, a simangte lak ah, lengpa hung lung u ta, ka mite lak ah hi thupe sawntu um hi ding ahi. Kuale vem hung kihawl un a ti, upate lak ah pakhat chun, a simang upate lak ah pakhat chun, lengpa, i lam pang ahi puai. Israelte lak ah khun Pathian mi pakhat a um hi, la pindan sung nung ah thugente haw le ama he chet chet zing ahi hi. Zia chu, ama Israelte lengpa kiang ah gen hi, ziak ah chun, hi a ti phat ah khan a man dingin a sawl ta hi ziakin la, sepai tampi tawh Dothan a umna mun ah khan a va um u. A suakpa kha beidong ta, hitobang sepai thupi leh nasa na va kit u kha a beidong ma ma ta hi ziakin, Elisa kha a lungkham kei pua, Lalpa, a mu thei ding a mi kihi ha pi ding a ti a va ta hi. Vansawlchâkte meipui sepai a kiang ua khan nasa tak a la um u. Zia kha mu phat in ama le a beidong talo ahi. Zia phat ah khan, ama'n le that thei pua, Elisa'n a dot ahileh a mit uh sukthum diak in a um a, Samari khawpi ah khan a puilut u, lengpa'n a ut a law dingin amau zan mun khan a puilut tak mai. Ahileh, zia thangtawm phuba lâkna khan, Samari khawpi kha, lalgam Samari khawpi kha a um kit ta. A um leh sepaite khan mi tampi a um u. Nêk leh châk supply kha a pawlam ah la lut thei talo in a um u. Zia phat khan mipite kha a kial ma ma tau a, beidong ma ma tau a, namelo in a beidong tau. Zia tak ah chun bang a ti tam, a kial dan, a huaisiat dan chu, sabiltung lugu hawm, a bangma le um hi talo, a lugu hawm mai mai kha, sekel 80 in a zuak ua, chun vakhu êk kha le, a tena cup seli sua, se khat kha, sekel 5 in, sekel 5 in a zuak ui. Ahileh cup seli sua se khat chu, bangzat ahi diam ti i vak het thei dingin, vak et le hin, i vak hawl thei di dan ding le pe tho, a nuai a hin footnote in a pe, cup khat kha kg 2 tawh kithim ahi. Cup seli sose khat khat chu gram 500 tawh kithim ahi tina chu, kg lam maw. Zia chu, chule, zia tawhbang chu ka chu va khu et nasan chu, zia tawhbang chu man tam a zak le. Zia bel ah chun a huaise sêm chu nupi pani hi lengpa kha a kul chung ah khan a vâk vel lai ah khan nupi pakhat hi a kap a lengpa kiang khan, hitin a hung gen ta: Lengpa, zia nu hin, ka lawinu hin, nêk ding ka hetlo phat un nang cha a thi tin, huan tin a sa nei tin, zaw thak kha chuleh, kei cha le ni thi ti le ti hen. Zia phat ah chun ken le ka cha ka that le ka nêk thei ta. Ahileh ama cha nêk ding ahi phat in a it in a cha kha sêl mang ta hi ti. A huaise dan chu zia tawhbang tuk ah chu mani hinsa chate sa ne ah kihinsua guatna chu ahi. Zia tawhbang huaise chu nang a le kihe ngailo nei maw. Ahileh zia phat ah chun lengpa chun le a puan a bawk a sung lam khan saidi puan sil kha a la hi zing. Tuni hin Sabbath chapa a nisa chu a lungum a mansua lo tak leh Pathian in a law lawi lo in a sâng kha zong le tin ti han ti ngai. Ahiziakin la Elisa kha ama that ding ah, ama man ding ah mi a sawlte kiang khan Elisa khan hitin a la gen piak a: Zing phat leh hiti hun tak hileh, chângbuang zia zat a hin kizuak intin, barley bu zia zat hin kizuak intin, a ti ahileh a sepai hotupa khan a taksang kei pua, van a pat hung khe tha ding ahilo ngal a ti. Ahiziakin Elisa khan bang a gen piak em i ti leh, van a pat, la taksan lo ziakin, zia a guitunna chu mu la tin ahiziakin mang lo ti. Zia khan phâk palite chanchin hi Bible châng simnau phâk palite thugen kaina i vak gen zaw mai chu. Phâk palite hile thi tho tho ding, khawpi sung tung le le la, a thawn thi di tho, i sâng chu thi di tho tho, Aram sepaite kiang lam in chia mai tin, ei thau le le a thi tho ding hi, ei thau lo ta poi le nêk ding khat i mu kha leh ti in, kinepna umlo nung ah, kinêm ham ham in a va chia mai leh, Pathian in thilmak thupi tak a bawlpiak a. Zia thilmak thupi tak chu bang hem? Amau lam zawtna keng dik kha sepai hon tampi, gâldo sepai hon tampi dik na tawh in a chansak ahi phat khan Aram sepaite kha le lau in, a jam chek ua, a sakolteu le chuang man lo in, a van neiteu kha le, a kem sau kha le lampi in a puanteu haw le a van haw kha le nusia thang chen ziu zing. A leh zia kha, phâkte hin a gen gual ngei kha chanchinpha amau â ding ah, kihinsuana ding ah a munau zia chanchinpha kha midangte hilo in, zia maw kha ka ding ahi ti a ti a phat in a va hilo. Ahinla lengpa khan a taksang nai diak ua, dawha ei kibawl intin, a taimang dan ah kinei ei va chin phat phat leh, ei le phat ding a in chang ding ahi na a ti a. Ahiziakin a upate khan, zia chu patep hile hi chin dingin ei sawl hi ti a ti ua. Mi pani hem pathum hem a va sawl phat khan a jam mat zek ui. Thi pua ka lau a jam mang hi ti he phat u khan amau ration i ti ding maw, a supply kha ni tak mai ni tau ahi. Ahileh zia kha amau â ding chanchinpha kipak um ahi. Ahileh, eu chanchinpha changtute hin midangte kinepiak sawm lo in lo ding hi ti a dik ma ma hi maw. Phâkte'n le bawl ti thei hi. Ei, mêlhemna neilo khu leh keng bukim, mêl le hoi hoi zing, natna le, chuti tak ah, gen thupi le neilo. Pathian chanchinpha, hukdamna chanchinpha i chang a, hukdamna i chang a, i kikhawm a, i chawihoi a, na i sêm a, thawlawmte kiuna biakinte i kai a, Pathian thute i gen, zia Pathian thute i gen chun, tuni tiang ah hin gam thim a ding, ging nailo, Pathian thu he nailo ti in bangzah i ding tam. I mawpuakna hi a lian ma ma hi ti hi i kichian thak kit uh a ngai a, dan pangai a vak chia ziang ah hin, i hukdamna ding hi sêm zo lo ding hi. Gingtu kiti chu a tena hoi pen chu a nasepna a kihe hi. Gingtu lei le, nang Pathian thugenna hem, la hindan a hem, mi bangzat a kisiam tak tam, Pathian a mu khawlo tam, Jesu keng bul a hung tam. La phuaktu pakhat chun hitin a gen a, La limna pen Lalpa, thagau mangthai hukdam, la na kul pen khawvel ah chanchinpha a ti ahi. Ahileh, Pathian thu haw zosia hi a khaikhawm chu chanchinpha hi kiti ahi. A poimaw pen chu gingtu khat hi in bang tabang lim lam in kipâk in, malzawlna bangzat dong in, biakin bangzat kai in, thawlawm bangzat thau in, na bangzat sêm le inle, Pathian in a doi pen a kipâkna pen, ei gual ah thagau mangthai te lampi a pui a, vangam lampi kawkmu kha ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Tun tak a hin, ziak ah chun missionary pakhat chanchin vak gen tun zo ding hin ka sin sâng tin. Missionary hi ngal kilâk lo ma ma zing, a missionary na le sêm nuam lo a jam mang kha pawt a kha i he chiat u maw. Jona i lak maw. A lekhabu le cham pen pen ahi chu. Jona lekhabu kha jawlneite lak ah chu a cham pawl ma ma dingin ka gingcha. Ama kha zia kha jawlnei le ti tak ei puai ti mai thei ui ziakin lah missionary lak ah lawting pen pen ahi ka ti chu. Ka te dan ka mu dan chu. Ahiziakin lah ama kha thuse tak ahi. A pa kha Ninevi khaw mite'n a la that piak u hi. Zia kha phuba lâk a nuam tinten a, Ninevi khuate zosia kha Pathian gawt hen la mei leh kât in thi mang sik sek leu ti kha a lungthim tinten ahi. Lalpa'n a sawl masak a, a het masak in le a nuam pua. Tarsis lawng khan a chuang a, jam mang a pua. Ahiziakin lah Sam 139na khan sim leu chun Lalpa ma a jam mang hi um lo ahi dante David in a hung gen a, tuisuagiat thu pen nuai a um le le, Lalpa a um, Seol a um le le um tho, hoi tak in a um lo nan um hoi ka gen ta. Zia gual chun Jona kha le taimang thei himhim a nei pua. A lawngpi sung ah kipat a khan a sep thau a ngapi gilpi sung ah van khan le thi diak lo ahi maw. Zia kha i vak ngaitua veng veng ahileh ngapi gilpi sung ah sûn thum leh jan thum va um ding a mihing a hin theina ding, kisurvive theina ding lampi kiti hi eima mimal ngaituana vang um thei ding ginchâk um lo maw. Um mawng mawng lo hilele Pathian in ama kha na a piak ahi ziakin a na sêm lo a hinna lâk mang zing ding kha chu Pathian in a program hilo, Pathian program hilo. Pathian lak ah hel in jam mang zing ta le le jam mang thei lo dingin a siam a, ngapi zing kha le thu a ti, tilkho khan a va lukdawsak a, a chan lo in a sawlna kha chia lo thei lo dingin um ahi. Dan ah Pathian chawihoina la hung sim khan Reverend Dozapau in a ngailutna nei sawl ka chang lo in Pakai tawh ka kinai in a ti kha. Zia kha hi mite'n Pathian hepina hi a hetchian a, a muchian a, ama hinna mu tak leh a first duty chu bang hem? Kuama gen lo in a ti a, sawlchâk Paul khan piangthak a, Lalpa, bang ding a lei ding em? a ti ahileh, chapi sung a lut le chun la hi ding a la hi ding. Ama kha a na piaksa hi chu, nasêm ding ah khan Pathian in a man a, Damaska lampi ah khan a mit thum lai kha le suk a, mithiangtho Anania ma, Anania khan a pauchap ti ka hung vâk a, zia khan Gentile-te â ding ah Pathian bêl missionary masa pen ahi. Ahin, thukhel ma ma leh, bawng lâk lo gual ah thukhel leh hel mang ziang le le Jona le Pathian a mat ahileh chu keng thei bik lo pa, exam le le thei lo, thei mawng mawng lo. Zia pa tak khan ut leh da in, Ninevi khawpi kha a lian ma ma ziang a, a va gen khan le tai gen chawk in, tai ti le. Hi tak ah hin main road ah hin, mai ka thu hung gen u, hung tâng sak kha ka la ngai sek. Sumpi zawt in a tawp lâk khawm ah kha, tângsam pakhat in, zing chiang khawnvâktui kiawm ding a ti kha, khawmong lang ah a la ngai u, zing tak le ti kha khawmong lang kha ka tung tak in khawnvâktui kiawm le ti, man bep e ti gual ah khan a kim a kihe man lo. Ama thugen kha le he kha nau ti le lau ahi ziak chu a dik tak in Ninevite kha Pathian in a gawt mangthai ding kha doi a, a buk lam bia doi pua, a thansia u ma. Missionary thik thusia chu ahi ziak a, lawt tin dan chu vak gen, vak en le hen. Zia kha kiko a gen a, a khaw dung leh vai khan tai len chawk in a tai suk a. A nung le sui kit se se pua va chi kit a, a kile phat a khan mun khat in Ninevi kâng mang ding kha thil in a ti chu. Zia chu na mun khan Pathian in umdui a hung jamsak a, a lim a nung ma ma. Hilele, ganhing a pet tan dia sawlpha kha la na keu a, ni sa sa kit a, khun nawi kit zel e. Zia khan Pathian in bauna lesson le pi. Ahileh, Ninevite kha a thu het het u kha helo ten le bang hi zia pa thugen chu a ti ua kidong tua sau sau he nuam na la na chun chu maw. I hetna pai le chu Pathian thu kiti hi kihe zing a. I hinna ding a doina na na chun kibawl a Bible kiphet a ka sim ahi. Malai gual ei pua tulai a midang in a gen lo leh nang leh ken zia kumtuang in hinna ding Bible hi a kim set in a um zia hi, zia ding a hin tawk ahi. Zia chu a hung doi ma mate khan, zia thu hi, zia thu hi, Ninevite la gitlona la sim lo leh Pathian in a sumang ding ahi ti a vak gen phat u khan, a lengpau kipat in saidik pen silo, a neu pen tiang in, leivui ah kibawl in Pathian kiang ah gitlona damna thupha chawi u, a chawi phat phat u khan Pathian in a gawt di lai kha thul kit tak ding ahi chu. Zia kha Joppa â dingin a ngaihak ma ma gawt ngei ngei ding ah a ti lai le a gawt Pathian in bang gen piak em? Ninevi khua numei chapang ganhing, gancha tamtak, a mak ta, a nuai bang dan tam kha um ahi hen, a vêl a chan um hilo ahi hen, a vêl a chan hilo um ahi hen. Ziate thagau chu kei i ko ding ka hen, hi. Ziak ah chun missionary vision i nei ahile, ei â ding ah bang hem, a masial tak ah missionary vision nei a kha khu, ama doisak ki hen lei le, Pathian in ama kha Ninevite muda ma ma pa kha, Ninevite thina pat sungchan bêl guat ahi ti kha, mu thei ahi. Thu he he to khan chap ni chin in a gitlo sim u, Pathian in Ninevite pumpi kha sumangthai lo in, a hukdam hi ti ta hi. Ziak ah chun tuni tak ah hin le LD2, Pathian awi damcha kitite hi ding mawpuakna thupi pen chu thagau mangthai hi bangtik in ka mang thei ding. Ka sum leh pai ka nei leh, ka lam te hin Lalpa in a bangtin ka sêm thei ding. Ka mûk leh ka kamte hi mi demna dingin, mi gensiatna dingin hilo in, Lalpa â ding thagau mangthai puidokna dingin, bang tawhbang in ka kamte ka mang diam? Mi genthei, mi chagate hemna dingin pau kam nem ka mang diam? Ti haw vel, chuleh, Lalpa â ding eima'n i sep thei i hetlo kâl in, mihing chanpute kiang ah i la sep kha zing ahi. Hetlo kâl ah, vangam hi i lawm ding hi a la kisa zing ahi. Mihing kiti hi eima history hi mithiamte'n a gen dan nisin la hin dan khan, nangma history kha nangma ngei la hin dan khan a zik ahi, la kizik zing ahi a ti ahi chu. A zik chu bang hem i ti chun, dan leh lalchutpha van ma-âng ah khan khup zosia hung khup ding tak ahileh, kuama dot le ngai talo, la sêl gûk thei ding le um talo, la sêl gûk thei ding le um lo. Lei zosia hung kipuang in gen zum zum in hi ziak khan, zia i hin dante, i la thilbawl, khawvel ah thilbawl, i pen a pat i thi tiang ah thilbawl zosia kha i chamlo kipuang zum zum ding hi ziakin, zia tawhbang ah kipuangna mun ah chun thiamchang ah i um thei ding leh Lalpa Jesu thisan ah thiamchang ah hukdam i thei dingin, missionaryte veina i tin u, missionary â dingin, gamthim ah ging nailote â ding ah missionary ti hi, i va gen thei inla, i gen khial a um leh, Lalpa'n i ngaidam inla, i gen thâk suan a um ahileh, a min lopina dingin a le tamtak in mal ei hawlpiak ta u. Conductor, Chanchinpha ngai tak mai ngai zo ta la. Pathian in chanchin malei sawm piak hen lang. Tu'hin, la pute la khat a la hon lang, la sai tenu, Lalpa pauchapna hun zo ding kisai tiu. I hi diu nasepna chu a la hi. Sêm hitiu hat leh hang tak in. Lalpa thu ngaitha zing kawm in, missionary sawldok dingin. Thilpiak leh pauchapna lân hitiu e. Khrista min lam lona mun ah, he nailote'n a het theina'n, Lal Jesu la mu nailote'n a mu theina'n bang bawl ding hi ve? Sêm hitiu hat leh hang tak in. Lalpa thu ngaitha zing kawm in, missionary sawldok dingin. Thilpiak leh pauchapna lân hitiu ve. Khrista nasêmtu palaite, Pathian thuguk enkoltute, mi zosia hukdam theina ding leh thutak he dingin doilo ding hi ve. Sêm hitiu hat leh hang tak in. Ei u gingtu Pathian chate'n, i thi sik ua thi tho kit ding, a gam a hung let zel theina'n, thilpiak leh pauchap in sêm hitiu ve. Sêm hitiu.